Le ndawo sifunda kuyo ithi train up a child so that when he is old he may not do away with that part. This is a message. This is an instruction. This is a command to the parents. God put trust for this training to the parents. This is a command. It is not a request to the parents. And this command, if it is not in practice from today, we as parents, we must take God's instructions. Train up a child. Teach the child. In teaching has got a power to transform the life of a child. In teaching, iyamzinzisa umntwana, imenza abe stable. I-teaching umntwana umvula ingqondo, uba broad kwinto abayenzayo. Silindeleke uba sideposite something emntwaneni through teaching. Ootitshala baka-Sunday school, they don't have time to teach abantwana. I-quality time sithi emakhaya to give lectures ebantwaneni bethu. The angels are not assigned to teach our kids. uThixo appointed the parents as good, best teachers to their kids. Hallelujah. Mfundisi umntwana akubeyibambile le nto omfundise yona, noba kungenzeka endleleni aphumukane nayo, kube khona izinto ezimobstructayo, kube khona izinto ezimchallengeayo uba aphume athi go astray, athathe ezinye indlela. Relaxa mzali, because i-teaching oyifake kulaa mntana, the sound doctrine, the word of God, lilo eliza kumbuyisa. The word of God will bring him or her back to God's ways. Hallelujah. Put something engqondweni yomntwana. Deposit something kwilife yomntwana. It's your assignment. yemimiselo nemithetho kaThixo umzali makayidlulisele konyana, onyana bayithathe. This is a relay, yinto yokudluliswa, yinto ephilileyo that will guide a child to eternity. Onyana bayidlulisele konyana babo, onyana babo nabo bayidlulisele kwabanye. Le nto ifuna abantu abathembekileyo who fears God. Kukhula abazali, a large number yabazali who take no care ngabantwana, abatyhilekelwanga yi-investment elapha. This investment is gonna be tested by you first. Kuyaxhomekeka uba umakhe kanjani, umfundisile na iindlela zikaThixo, umfundisile na ukoyika uThixo. Then uyenzile loo nto, you will taste some good results from your teaching. The church is going to taste something good. Ilizwe libalindile. Hallelujah. But ilizwe xa lihlangana ne-quality of their caliber will taste something which is divine. Hallelujah. Amen. Bengicuma uma bekhona abazali apho bonke, ngibuza umzali ngamunye, what are you doing about this gift? Sibabolekiwe laba bantwana, and uThixo uba allocated to the right households. Akaphazamanga uba akusikelele ngabo bantwana. Hallelujah. You have an assignment to develop them, to make them babe yile nto uThixo afuna babe yiyo. Abazi bayiyo ngoba ubethe ornaments phaa ekhaya. Bazaba yile nto uThixo afuna babe yiyo ngoba ubasebenze. Ayikho into oyizuzayo noba injani ungasebenzanga. There is nothing for mahala. Ungaya ngaphesiboti. Amen. Ungaya phaa etywaleni, phaya kuyaodwa, phaya funeka ubeke imali etafuleni uthenge utywala. Noba kungenzeka mhlawumbi uyaqala ukuya, uyafika, uyamkelwa. Amen. Unike utywala mahala. Next time funeka uqalile nawe. Ndiphethe le ndawo, ndi-train up a child. Mfundise umntwana ngendlela emfaneleyo. Yabona xa kuthethwa ngendlela emfaneleyo kubhekiswa kumzali omaziyo umntwana kakuhle. Ngubani lo endihleli naye? Ngubani lo endidilishana naye? Uba awumazi, you will miss the mark. Awuzukulenza ixesha lokukhulisa lo mntu. Kuthiwa mkhulise ngendlela emfaneleyo. Kuriferwa kwii-stages zomntwana. Ndivuyile unkosikazi xa inyathela loo nto izolo ngee-stages zabantwana. Wabe uThixo etyhilile nakum. Ndiyathi uyabona ke ngoku iyadibana. It means there is a need uba abazali baxhotyiswe nge-development stages zabantwana, ukuze angathathi into yomntwana ka-Sunday school ayititshe uka-grade 12, athathe ka-grade 12 ezimezantsi. You'll miss the child. Uthi lowo mdala, ndiyacinga wephambi of 5-6 years, undibuza umbuzo: "Tata, ngelaa xesha nanditshata sasiphi thina? Ngoku esasitshata sasiphi thina?" Kwaklikha kum uba umntwana unengqondo, umntwana uyafunda. Naw ndiyacinga apha engqondweni yam, uthi ngelaa xesha nanditshata kwakumele uba thina nisenze oo-floor boy noo-floor girl, kwakumele uba sikhokelwe nini emtshatweni wenu, sasiphi thina? Halleluya! Kwafuneka ndisebenzise ingqondo, ngoba ikhona inyani eyingozi onokumbulala umntwana usithi uthetha inyani. Ndakhumbula into ethethwa kum. Halleluya! Ndithi mamela ke, my boy, nina sasingeka nithenge esupermarket. Sasingena mali, imali yethu aphele emtshatweni. Kwafuneka ke ngoku xa sigqiba utshata sireyise imali sokukhangela abantwana abafana nani. Halleluya! Umbuzo waphenduleka ngelo xesha, kodwa ingeyompendulo e-relevant, eyinyani. Uyayibamba endleleni into eyinyani xa selingqondo ivuthile. Halleluya! Ngubani lo odilishana naye? Ngubani lo omkhulisayo? Umkhulisela phi? Ngoba le nto yenzayo, le mbizo iphekayo, izawudliwa nguwe. You are the first person to taste le mbiza oyiphekayo. Sithi ke umzali, to grow up a child, uthatha eyona ndima ephambili ekumkhuliseni umntwana. Umzali takes a lead to teach umntwana. Utitshala ka-Sunday school is secondary, ngoba angeke amsendawo umntwana ezawuthatha 1 hour ngecawa, ezawuthatha 1 hour and a half kwii-teenagers ngolwesihlanu. Sicinga into yoba sawufumana iquality kubantwana bethu. The rest and 80% yomsebenzi usebazalini, aba abangekhoyo ngoku, aba abangakwazi uzisa umntwana. Haleluya. Umntwana, whatever you say as a foreigner, uthi umntwana xa iresponda kuloo nto ithethayo athi umama said to me, umama wathi. So ndiyayivala yakho into itshoyo, but ndibamba the teachings from my parents. Thina singena Thixo safundiswa lixhwele, lathi ixhwele yemntanam ningaze nitye komnye umzi ngoba umntu uyadliswa, kugalela ityhefu ekutyeni kwakhe, you will die before time. Ndayibamba loo nto, ndizowutya emzini ndakusindiswa. Haleluya. Ndandilamba isusu sithi nca ndiyokolusa, kuthiwe kwasibanibani kuyalinywa, siye siyoncedisa, kuze amarhewu, kuzithi, kuzizonka, xa kuphakwa ndibaleke nokuhlala kude le. Ifike ixesha lelantshi, kuzima ingqusho nembotyi neDubai, ndizazi ke lezo zinto. Abemi zithi xa zikhalwa kuphakwa ndive ivumba lembotyi, isisu sithe nca, ndibaleke ndongena ezindongeni. Wathi uthi tata uyadlisa umntu asweleke, kwala ndakusindiswa. Amen. Ndakhululeka kwiimfundiso zekhaltsha, kwiimfundiso zobumnyama. Ndabamba izwi elithi noba udle into ebulalayo ayisayi kukwenzakalisa. Ndathi xa ndifike elalini yam, ndibuye esikolweni, ndaqala kule mizi kuthiwa ineenkuntsela zamagqwirha. Khona umama ekuthiwa nguGononda, Gononda yabulala. Wayestrongo engadlala. Ndafika uGononda ndathi ndicela into ephungayo yezinebisi, ndayisela, ndathi ndifuna isamo kuGononda. Ameni. Ndawugqiba ndashumayela uYesu kuGononda. Apha ke endleleni wathi uGononda, mntanam, ndicela ungcwatywa nguwe. Ndithi loo nto ibhale phantsi, bhale phantsi, ndithi will ufuna ungcwatywa ndim. Amen. Ndithetha ngokubaluleka nokutyeba namandla emfundiso emntwaneni. Uba abantwana bethu singanexesha elihle nelaneleyo emakhaya, singawenza umonakalo kwezi sikolo abakuzo ezonakeleyo. Umzali ekhaya is a priest. Amen. Zonke roles zompriest zikuye umbingeleli. Ifemeli ithwelwe nguye utata. Xa engekho utata kwelo khaya, a priest ngumama. Ndishumayele kwifemeli yakho, kodwa ungaze unikeze kumhambi ofefe. Ufefe lolwakho, awulidelegate komuntu. Uma uyakuyenza xa ungekho emthandazweni ekhaya, thetha ngompristi. Haleluya. Umama is your deputy, angalenza ufefe. Umfundisi ayilonakhe ufefe, makabuyisele intambo kuwe njengepriest, a pastor of the household. Uzigoqa intambo, uyivale inkonzo. Sithi ke kumsebenzi oqeqesha abantwana singamakhaya, asikwazi ukunikezela kwisikolo abafunda kuzo. Isikolo abafunda kuzo siqeqesha ingqondo, azabelwanga lo msebenzi wombingeleli. Umbingeleli must take his position ekhaya, ukufundisa abantwana ngezwi likaThixo. Iculture yethu will corrupt abantwana bethu, asikwazi ukuxhomekeka kuyo. Let us do our assignment to train our kids. Nebandla ngeke lenze indima umsebenzi opheleleyo. Ikhaya lingemanga ngenyama to teach the kids. Nansi enye into eyingozi, sinotisha TV phaya emakhaya ohamba phambili to feed abantwana bethu with wrong things. With rotting stuff. Sinesopi esikhoyo esixabanisayo, sixabanisa umama notata ngabantwana. At 6 o'clock siyahamba ii-programs. Omnye uthi ndithanda laa program, ndithanda laa program, ndithanda laa program, lingabikho ixesha lefemeli. Funeka sizame ukuhloniphana noba saphulelane ngendaba yedemokhrasi. I-TV, if we cannot sit down siyifemeli sithi ii-programs ezithile, let us delete them, ibe lixesha lethu noThixo. Kungalunga kwilife yabantwana, angabuyi uThixo emakhayeni ethu. Singangeni ngalaa mnyango silambile, sizofuna uThixo simshiye emakhaya. It doesn't work like that. Sishiftile from our position. Yeyiphi le seed oyityalayo emntwaneni wakho? Iseed xa uyityalile ulindela isithole esizawukhula. Esasithole silindele a good and a professional cultivator or farmer. Next to isithole ngasinye ukuze sikhule kungabikho nto ezawusiphazamisa up until isithole simatshorise siveze iziqhamo. Ndiyavakala ngapha ne sihamba kunye because ezintweni ndizithetha ndifuna uzithetha emakhaya. Funeka nina nifike nishumayele emakhaya nithi kwi-workshop bekusithiwa abazali babona bekho sethembe nina. Are we together here? Eh? Kweli cala sihamba kunye. Thank you so much. Wasuthi yes, Tisha Mshoku. Sihamba kunye kweli. Glory to Jesus. Sithi ke isopi nganye xa idlula so sidlule kungekho bantu abakhisanayo, so sidlule kungekho bantu abangene ebhedini, male and female. Amehlo abo awafakwanga iplastiki emnyama, bajongile nayiphi into enzekayo. Ifanele sithi bazali sifane sicibele njengecaleni xa kuvela la picture, but yena he is learning, he is taking something from the picture. Ulindele isiqhamo esinjani kulo mntwana? It's your responsibility to come up with ways and means zokubafika kwezi zinto. I-TV nee-phones zabo zigcwele zizinto ezinobungozi elifini yabo. Bade bozibukela ezi zinto phantsi kwengubo, ucinga umntwana ulele kanti ubhizi phaa phantsi kwengubo. Ameni. Zizinto ezikhoyo ezinjalo ezenzekayo zithatha their attention ngoba khona ideposithiweyo in their lives. Xa kukho into esiyideposithileyo elumlilo ezimpilweni zabo, ziyakhatywa ezinye izinto eziforeign. Hallelujah. Social media, abantwana bethu bangena deep, bangena deep kwi-social media. I-social media ibaginyile, kunzima ukuphuma kwi-pornography xa sele uyibukele, uzazi neesites zayo, uyawuncedwa nguThixo. Uba ngaba wena awunawuzenzela isigqibo soba let me move my feet away kwinto enesex phakathi. Sesishilo sathi abazali okanye our homes sinexesha elihle nelininzi esingalichitha ekufundiseni abantwana bethu. Let us use that opportunity. Sifuna ukuthi give birth to a quality product kwabo bantwana. To raise a child is not something instant. Ayokwenzeka ngoku ngokukhawuleza ibe iyadlula. Ayingo quick fix. Ayingo hit and run. It's a process ehanjwa ngumzali nabantwana throughout their lives. Badinga your guidance, badinga izwi eliphuma kuwe. Ndiye ndisikelelwe ngonyana bam, ngosuku lokuzalwa kwam, zii-messages that are from them. Ndithi thank you Jesus, akwenzanga mna, kwenze wena. Zivele ii-messages zithi tata, asizisoli having a parent of your caliber. Noba ngaba kungafika ira ixesha lokokuba ke sahlukaniswe, kuphinde kuthiwe naba abazali abatsha esininika bona, khanikhetha abazali but abekho abanye abazali esingabakhetha ngaphandle kwenu. Kuni sibona ifavor kaThixo. What we are is because of your teachings. You are our father, our role model, our mentor. Asithwelise izinto. Ndithi Thixo ndincede.